croeso'r sesiwn prynawn yma. Yn enw I yw Sioned Williams a dwi'n guradur yn Amgueddfa Werin Sefaga. Helo, pnawn da. Elen Phillips ydw I, a fel Sioned dwi hefyd yn guradur yn yr Amgueddfa Werin yn Sefaga. A heddiw, rydyn ni'n mynd i roi cyflwyniad i chi ar ein prosiect Casglu COVID dros y flwyddyn ddiwethaf. Felly, na I rhannu'r sgrin gyda chi nawr. Reit, wel, dyma ni troi'r cloc yn ôl I dros flwyddyn yn ôl a cofio dechrau'r pandemig pan oedden ni gyd yn gorfod gadael yr amgueddfa a mynd I weithio adre. Ac wrth gwrs, dechrau meddwl o ddifri wedyn, sut yn y byd oedd yr amgueddfa mynd I ddechrau cofnodi y cyfnod mwyaf, wel, anarferol I ni erioed wedi gweld yn hanes ni, beth bynnag. Ie, sicr, oedd o'n dipyn o her yn dweud. Ni'n wedi pacio'n bagiau I fynd I weithio o adre, gan feddwl bod ni'n mynd I fod falle wrth ein byrddau ni'n cyginau am nhw 30 wythnosau, a wedyn y sylweddoli, fel o ti'n deud, Sioned, bod ni yn gorfod rhoi ar waith un o'r prosiectau casglu mwyaf efallai yn hanes yr amgueddfa. A fel o ti'n dweud, mi fe ni wrthi am 30 wythnosau yn dod yn trio meddwl sut ydyn y byd ydyn ni'n mynd I wneud hyn. A dwi'n cofio ar y cyfnod cychwynnol hwnnw, diwedd Mawrth, dechrau Ebrill, oedd y wasg ryngwladol yn llawn straeon yn dweud am amgueddfeydd ar draws y byd yn rhoi prosiectau casglu Covid ar waith. A dyma rai o'r penawdau fan hyn a'r pennawd mawr yn y canol fan hyn o'r New York Times. Felly wedi bron yn teimlo bod yna ras o fewn y sector yn dweud. Pwy ddim wedi bod allan gyntaf gyda'i prosiectau. Ond dwi'n gwybod ar y ti, dwi'n cofio yn y cyfnod cynnar yna meddwl yn ddwys iawn bod rhaid i'r prosiect mi oedden ni'n mynd I roi ar waith fod yn rhywbeth hirdymor a hefyd rhywbeth oedd yn rhoi emosiynau a teimladau pobl wrth galon y gwaith. Felly, y syniad yna bod rhaid ni gasglu'n foesol, a hynny oedd ar frig yr rhestr ni mewn ffordd, ynde? Bod ni eisiau cymryd mantes o sefyllfa emosiynol pobl yn y wythnosau cyntaf hynny. A hefyd, meddwl am sut oedd yr amgueddfa yn arfer casglu wrth I ni edrych nôl i'r gorffennol. A dyma ni'n mynd ati wedyn I feddwl, wel, oedd yr amgueddfa yn y dyddiau cynnar yn mynd ati drwy anfon holiaduron allan ar draws Cymru yn gofyn am wybodaeth. A dyma ni enghraifft o'r holiadur, neu'r holwyddoreg fel oedd yn cael ei alw ar y pryd, cyntaf gan yr amgueddfa genedlaethol yn 1937. Felly, oedd hwn yn rhywbeth oedd yn newydd iawn ar y pryd, a dyma ni'r cyfnod lle, wrth gwrs, oedd yr amgueddfa'n edrych tuag at sefydlu amgueddfa Werin, ac felly yn trio hel gwybodaeth, hel pob math o bethau, gwrthrychau, archifau, hanesion ar draws Cymru. A dyma felly sut yr eithon nhw ati I hel, sef creu holwyddoreg fel oedd yn cael ei alw. Ac oedd hwn hefyd, falle, yn rhywbeth cafodd ei ysbrydoli gan y prosiect, y Mass Observation Project a ddigwyddodd ar ddechrau 1937 ar draws Prydain. Unwaith eto, yn edrych mewn cyfnod o, wel, ddirwasgiad a tlodi, sut oedden nhw'n mynd I allu cofnodi be oedd yn digwydd ym Mhrydain yn yr union gyfnod yna, ac oedden nhw'n gofyn cwestiynau I bob math o bobl ar draws y wlad a pobl cyffredin am I bywydau bob dydd. Felly, oedd hwn yn rhywbeth weddol newydd. Felly, dyma ni'n dechrau mynd ati edrych yn agosach ar rhai o'r holiaduron yma I weld beth oedd y methodoleg cynnar a wedyn gweld falle os oedden ni'n mynd I allu fframio yr un fath o methodoleg wrth feddwl am gasglu hanes Covid.
Ac wrth gwrs, i ni gael peidio anghofio am pwy oedd yn arwain y prosiect yma o'r cychwyn cyntaf tuag at sefydlu'r amgueddfa werin, sef Iorwerth Peat. A dyma fe yn ddyfyniad adnabyddus yn dweud bydd Saint Fagan yn ddarlun byw o'r gorffennol, yn ddrych o elfennau yn Cymreictod presennol ac yn ysbrydoliaeth i ddyfodol yn gwlad. Ac wrth gwrs mae hwn yn rhyw fath o weledigaeth i ni hyd heddi yn yr amgueddfa. Felly, oedd yr holwyddoreg 1937, felly then, yn gam cychwynnol tuag at greu casgliadau Saint Fagan maes y law? Dwi wedi deall hynny'n iawn? Oedd wir. Dyma ni enghraifft o, wel, y dudalen gyntaf. Mae dyn ni gyflwyniad fan hyn gan cyfarwyddwr yr amgueddfa genedlaethol ar y pryd, Cyril Fox, yn dweud be oedd pwrpas yr holwyddoreg, yn gobeithio bydde rhain yn cael eu anfon allan i bob plwyf yng Nghymru, a bydde'r bobl hynny yn astudio eu plwyfi ac yn nodi y wybodaeth yma ac yn ei anfon nôl i'r amgueddfa. Ac oedden nhw'n croesawu lluniau neu ffotograffau hefyd. Ac beth sy'n ddiddorol fan hyn hefyd yw'r ffaith oedden nhw wedi iddynt dyfod i gysylltiad ar amgueddfa. Gobeithwyr y gohebwyr i gydweithredu fel yr hysbysau yr adran o unrhyw ddigwyddiadau, fel enghraifft os oedd yna arwerthiant lleol neu tai, falle o dan fygythiad. Bydde nhw'n gobeithio wedyn, oedd rhyw fath o gasglu cyfoes, oedden nhw'n gobeithio bod y bobl yma ar draws Cymru yn mynd i fod yn rhyw fath o ohebwyr ac yn mewn cysylltiad gyda'r amgueddfa yn gyson am yr digwyddiadau o fewn eu cymunedau nhw. Rhywbeth i ni'n dueddol o meddwl am heddi, rhywbeth newydd yn waith amgueddfa, ond oedd hwn yn rhywbeth arloesol ar y pryd. Mae defnydd o'r gair gohebwyr yn ddiddorol fan'na, dwi'n meddwl. Mae mwy na lai yn gofyn i bobl bod fel rhyw fath o newyddiadurwyr cymunedol, yn dydi? Yn y cyfnod cyn y cyfryngau torfol. Difyr iawn fel rhyw rwydwaith o guraduron ar lawr gwlad ar draws Cymru. Mae'n swnio'n hollol arloesol, fel ti'n deud, yn adlais perffaith o'r math o gasglu dyn ni yn gwneud heddiw. Mae'n ddifyr gweld seiliau yma mynd nôl i'r 30au. Wel, dyna'n union felly. Byddwn ni yn meddwl byddai'n gweithio, felly edrych ar gymunedau gwahanol a be bydde'r cymunedau hynny'n gallu i gyflwyno a pa wybodaeth bydden nhw'n gallu i gyflwyno'r amgueddfa. Dyma enghraifft o dudalennau o'r holwyddoreg cynnar yna. Dyw'r holwyddoreg ddim yn gofyn cwestiynau penodol fel bydden ni'n tybio o holiadur bydden ni'n meddwl amdani heddiw. Rhyw fath o procio'r meddwl falle o amgylch pob math o bynciau gwahanol. Mae gyda ni bethau fel bywyd diwylliannol, bywyd tŷ, crefftau, diwydiannau, amaethyddiaeth, pob math o bynciau. Ffordd o gael pobl i feddwl amgylch y pynciau yma a bydden nhw jyst yn annog pobl wedyn i gyfrannu o fewn i arbenigedd yn y pynciau yma. Felly dyma enghraifft o rhywun yn ymateb i'r holiadur cynnar 1937, W.R. Jones o Ysgol Sirol Aberteifi, a fel welwch chi, mae wedi rhoi enghreifftiau, mae hwn yn Saesneg, mae wedi rhoi enghreifftiau o wahanol offer amaethyddol, bysgota, a wedyn mae wedi hyd yn oed mynd i'r ymdrech o gwneud chydig o ddarluniau yn yr enghraifft yma. Wedyn wrth fynd ymlaen, wrth gwrs, sefydlwyd yr amgueddfa werin yn 1948. Degawd ar ôl hynny, dyma barhau wedyn gyda'r holiaduron neu'r fethodoleg o gasglu trwy y dull yma. Ond chydig yn wahanol tro hyn, dyma nhw'n
newid y syniad i'r llyfrau ateb, sef rhywbeth o'r llyfr nodiadau gwag fel hyn, oedd yn cael ei yrru allan ac yn annog pobl i gyfrannu i atgofion, gwybodaeth lleol o bob math. Felly mae gyda ni un fan hyn gan William Griffith, y parch William Griffith o Post Llanachrigog yn Enedigol, ac yn sôn am plwyf yr hos yn y cyfnod 1885 i 1895. Felly pobl yn edrych yn ôl ar gyfnod oedd yn dirwyn i ben neu wedi hen dirwyn i ben, yn enwedig ar ôl yr Ail Ryfel Byd, ac yn casglu'r hanesion yma. Felly ffordd diddorol iawn, dwi'n meddwl. Gyrrwyd allan nifer heleth ohonyn nhw, rhai cannoedd, a mae gyda ni, wel, tua yw 300 i gyd nôl yn yr amgueddfa. O'n i'n mynd i deall bod gymaint o hynny. Felly, achos bod nhw'n lyfrau gwag, o'n rwydd hyd i bobl ymateb mewn unrhyw arddull o hoffen nhw mewn ffordd? Rhai bobl yn fwy traethodol o ran y naws? Ie, pob math o ymatebion gwahanol. Enghraifft, mae yna un fan hyn yn cyfeirio at chwaraeon gwahanol a wedi ysgrifennu fel hyn. Mae yna sawl tudalen, weithiau byddai yr un person yn llenwi rhyw 3 neu 4 allan llyfnodiadau am wahanol bynciau. Felly, maen nhw'n gwahaniaethu'n fawr. A be am yr iaith wedyn? Ti wedi gweld mwy o'r rhain na fi, o ran y dosraniad ieithyddol. Dwi'n credu bod o rei cynnar, mae yna fwy o rei Saesneg efallai, ond efo'r llyfrau ateb y rhan fwyaf yn y Gymraeg? Bendant yn Gymraeg, a mae rheini hefyd wedi dosbarthu ar hyd a lled Cymru. Mae yna nifer fawr o'r ardaloedd fwyaf Cymreig o fewn Sir Feirionnydd, Ceredigion, Meirionnydd, a Caernarfon a Sir Fôn hefyd. A dyma enghraifft o holiadur penodol arall. Dyma'r amgueddfa'n cydweithio gyda Cyngor Gwlad Môn yn 1957 ac yn llunio'r cwestiynau ar gyfer yr holiadur reit wahanol yma i'r llyfrau ateb, yn gofyn cwestiynau penodol o amgylch diwrnod gwaith cyffredin y llawer dydd. A wedyn, mae'n reit ddiddorol gweld rhain. Maen nhw'n gofyn pryd oedd pobl yn codi, yr amser arferol yn y bore, be oedden nhw'n bita, dych chi'n gallu gweld be oedden nhw'n cael ei frecwas, bara brwas. Mae gyda ni rhywun o'r Rhos y Bol fan hyn yn ateb, amser cinio, tatws a cydmochyn. Felly, digon difyr i ddarllen. A byddai'n ddifyr falle i gymuned yn Sir Fôn i gael golwg agosach ar rhai o'r rhain heddiw, dwi'n meddwl. Wedyn wrth symud mlaen, dyma'r dull o gasglu yn mewn ffordd yn ehangu wrth i'r amgueddfa ehangu, a dyma ni'n cael adran tafodieithau hefyd o fewn yr amgueddfa yn y 50au hwyr. Dyma ni'n un o Vincent Phillips yn recordio rhai o'r ymatebwyr gwreiddiol i'r llyfrau ateb yma ac yn recordio'u hanesion nhw wedyn ar lafar ac yn mynd yn yr Land Rover amgylch Cymru i wneud hynny. A mae gennym ni Minwel Tibot hefyd yn y 60au fan hyn ym Mhentyrch yn recordio, oedd hi'n, i harbenigedd hi oedd bwydydd a thraddodiadau yn ymwneud â'r tŷ. Mae'r llun o Vincent yn wych achos o be dwi'n deall, mi roedd y Land Rover wedi cael ei addasu yn bwrpasol dibennio'r gwaith maes. Felly mae yna focsys pren yn y cefn, saer coed yr amgueddfa fi gyfrifol am greu rheini mwyn dal yr offer recordio. Felly heddiw wrth gwrs, da ni'n gallu mynd allan gyda teclynnau sy'n mor fach, da ni'n gallu rhoi nhw yn ein bagiau llaw, ond meddylia bod angen cerbyd mawr o'i fath yn yr adeg honno. Felly, ond gwaith arloesol oedd yn cyd-daro gyda yr holiaduron ynde.
Felly, dyna chi gipolwg ar hanes, casglu yn y gorffennol yn yr amgueddfa werin. A felly, trwy gymryd yr enghreifftiau yma o gasglu fel ysbrydoliaeth, dyma ni wedyn yn dod i gyfnod, llynedd, dyma ni'n dod i gyfnod digidol hefyd, ac yn meddwl, pam ddim trio mynd am holiadur digidol. Felly, fues ti'n gweithio yn benodol ar hwn, yn do, Elen? Do, felly y byrdwn, yr un fath ynde, isio casglu lleisiau pobl Cymru ar gyfer y cof cenedlaethol, ond y cyfnod wrth gwrs a'r dechnoleg yn byd wahanol. Oedden ni gyd wrth gwrs ar y pryd yn glwm i'n cartrefi, ac yn ni'n wrth gwrs yn ffodus iawn bod ni'n gallu gweithio o adre, ac ddim fel y gweithwyr allweddol yn gorfod gadael i cartrefi. Ond oedden ni, oherwydd y cyfyngiadau yna, mi roedd yn rhaid i'r holiadur Covid newydd fod yn digidol. A fe gafodd yr holiadur i lawnsio ar wefan yr amgueddfa yn mis Mai y llynedd, a mi oedd o ar agor i bobl i'w lenwi tan ddiwedd Hydref, felly rhychwant amser o ryw 5 mis. Ac mi oedd yn holiadur godrwm, a dweud y gwir, o ran y cwestiynu. Ond dros 20 o gwestiynau, ac yna 4 adran. Rhan un yn gofyn i bobl ymhelaethu am eu bywyd a'i routines dyddiol newid, bywyd ar y cartref, yn y gweithle ag ati. Yr ail ran yn gofyn i bobl falle i fyfyrio ar eu sefyllfa emosiynol nhw, beth oedd yn achosi gofid iddyn nhw, sut oedden nhw'n teimlo, a oedd eu teimladau nhw wedi newid dros amser. Y drydydd adran wedyn yn gofyn i bobl am eu barn ar wleidyddion y wlad, ymateb Llywodraeth Cymru i'r pandemig, o gymharu gyda ymateb Llywodraeth San Steffan. Ymatebion hynod ddiddorol i'r adran honno, mae rhaid dweud, a nifer fawr o bobl yn datganolus. Mae dyma oedd y tro cyntaf i nifer fawr o bobl wir deimlo effaith, yn ei barn nhw, effaith datganoli ar eu bywydau dyddiol nhw. Ac wedyn, yr adran ola, yn gofyn i bobl efallai edrych yn hanesyddol, neu ddechrau meddwl yn hanesyddol am eu profiadau nhw. Beth oedd yn mynd i aros yn y cof? Be oedd eu gobeithio nhw ar gyfer y dyfodol? Felly, 5 mis o ffenestr i bobl gyfrannu, a mi gawson ni 1,019 o ymatebion ar draws Cymru. Felly, mi gawson ni'n llorio gan yr ymateb. Mae'n sampl gwerthfawr iawn o ddata i haneswyr y dyfodol i gael mewnolwg i bywydau a teimladau pobl yn ystod y cyfnod clo cychwynnol ac wedyn i fewn i'r haf. A wedyn, tuag at y diwedd, ni'n gweld cysgodion yr ail don yn dechrau dod fewn i'r ymatebion. Felly, dyn ni ddiolchgar iawn i bawb brath gymryd rhan llynedd. A mi gawson ni ymatebion onest a chignwyth iawn. Dyma fan hyn ychydig o ddyfyniadau. Dwi'n teimlo'n fregus ac yn ansicr fe griais pan glywais y newyddion bod y clo am gael ei osod arnom. Dwi wedi colli stôn a hanner o bwysau oherwydd y gofid o'n dopi ac anghenion fy mab anabal. Rhywun arall fan hyn, wrth i'r gyfyngiadau llacio, gweld protestiadau Black Lives Matter ar draws y byd, cefnogi'r achos yn hollol, trawiadol o'r pethau wedi digwydd gyda'i gilydd. Felly, mae'r data da ni wedi gasglu yn ddifyr, oherwydd nid yn unig mae o'n ddrych o profiadau pobl o'r pandemig, ond mae hefyd yn adlewyrchu rhai o straeon mawr y flwyddyn, ac yn yn flwyddyn i'w chofio am sawl rheswm yn doedd. A da ni yn gweld tua'r haf, Mehefin, Gorffennaf, dylanwad y mudiad Black Lives Matter yn wir yn serio ac yn dod i fewn i ymatebion pobl. Felly, mae'n mynd i fod yn set o ddata defnyddiol am sawl rheswm ar gyfer ymchwilwyr y dyfodol.
Ac yn ogystal â'r 1019 o ymatebion ysgrifenedig, fe gawson ni hefyd dros 100 o ffotograffau digidol. Nifer ohonyn nhw yn dangos gofodau cyhoeddus, parciau, ysgolion, siopau di cae. Yr enfys wrth gwrs a ddaeth yn symbol o obeth a chefnogaeth I weithwyr allweddol. Hefyd, nifer fawr o ddelweddau gan nyrsys a doctoried yn gwisgo y wisg diogelwch PPE. Nyrs y fan hyn, mi rhannodd hi stori, mi oedd hi'n nyrs mewn ysbyty I pobl gyda anghenion dysgu. A dwi'n cofio ei hymateb hi oherwydd mi ges I bersonol fy llorio gan ei geiriau hi. Mae'n sôn yn ei hymateb am golli 6 o'i chleifion hi o fewn rhychwant amser mor fyr. A mae rwy'n yn meddwl am effaith hynny ar hi a'i staff yn benodol. Felly, yn wahanol iawn i'r holiaduron cynnar na, fydd Sioned a fi'n trafod y gynharach. Mae'r holiadur yma wedi galluogi bobl I drafod emosiynau a teimladau ac efallai doedd yr holiaduron cynnar ddim o reidrwydd yn gofyn I bobl ymateb yn yr un ffordd agored. Felly mae'r ymatebion yma fwy fel dyddiaduron personol, dweud y gwir, yn hytrach na ymatebion mwyl I gwestiwn ag ateb. A wedyn gwrthrychau, wrth gwrs, dyn ni yn amgueddfa, dyn ni'n delio gyda diwylliant materol, dydyn. Felly, dyn ni wedi casglu bron I 70 o wrthrychau hyd yn hyn. Crefftwaith wedi cael ei gwneud gan bobl ar yr eilwyd, pethau wedi cael ei gnio, eu crosio, offer, arwyddion o ysbytau, profion Covid. Felly, mae'r casgliad yma yn y dyfodol yn mynd I fod yn wych o ran unrhyw arddangosfa mewn ni, achos fe gennym ni'r llais, y dylweddau, yr ymatebion ysgrifenedig a'r gwrthrychau materol. Felly mae yn ffordd holistig iawn o gasglu. Ac wrth gwrs mae'r casglu yn parhau. Da ni eleni mis Gorffennaf wedi lawnsio ail ran yr holiadur yn gofyn I bobl efallai ymhelaethu am eu profiadau ers y Nadolig hyd heddiw, achos dyn ni wedi, wrth gwrs, gweld llawer iawn o newidiadau yn y 6-7 mis diwethaf. Yr ymdrech brechu fawr, dyn ni wedi mynd trwy sawl cyfnod o newid o ran y cyfyngiadau cymdeithasol, y rule of 6, a pob math o reolau sydd wedi dod fewn i'n bywydau ni. Felly mae'n gyfle rwan I bobl ail rannu ac dyn ni mawr obeithio newch chi fel gwylwyr heddiw o ystyried rhannu eich profiadau chi hefyd. Felly os ewch chi wefan yr amgueddfa, mi ddewch chi o hyd I Casglu COVID Cymru 2021 ac mae'r holiadur ar agor I chi gyfrannu eich stori chi hefyd.